phan, naikha phan, naisiya, na gosiya. Gosiya, gosiya. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. 8 January. Black Day. 8 January. Black Day. 8 January. Black Day. 8 January. Black. 8 January. Black Day. We want justice. Justice, justice. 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 We want justice. Justice. Tamni bagwi oro Black Day hinwi palaijak kha tini? Hambai, tini bai 6 bosor wngkha, o Madhab Kabi o chwng guli firing khaimani. Aphuru ang TSF ni finance secretary tongo. Tamni bagwi firing khaijak hwnkhe chwng 48 o chwng NESO bai dagijakmung je Tipra, all Tipra protest khainai. Abo chwng khaimani no, phungni simi chwng chaya nungya khainai khailaimani no. Thik ekta somoyo chwngno guli firing khaikha chini o Tripura ni state rifle song. Aboni bagwi tini chwng 6 bosor teisa hai hai 8 January khe chwng muitu khainai. 2025 teisa palaimung khainai. Au, abo chwng kubui jaga, kubui jaga chwng paiya, taklai bisi o chwng o bebak chwng gate no Nokbai Valley, Gondasara, South Zone, Town Committee, tai o Khumulwng unit to chwng gathering wngkha, tao chwng rally wngnai. Abo to mungsa bo tabuk to chini government theke kun torof theke chwngno declare riya kho je kun kagoj bo kaisa phano chwngno rohorya kho. Aboni bagwi chwng kisa bwkha dukho nangwi tongo.